Ahí se ve. Sí, Fran, sí, sí, se ve. Buenísimo. Pongo de vuelta entonces. Dale, gracias. La oración. Ore Ru reiméva yvágape Jehová, roagradecerei ndéve ko ára de vida, avei ko reunión jarekótava, jahecháta heta mba'e ideprovéchota ndéve. Rojerure ndéve nde Espíritu Santo regia hag̃ua pe discursante-pe ha pe okondusítava pe ñemañaha, osẽ porã hag̃ua entéro mba'e. Eipytyvõmína ore hermano-kuéra oĩva ko yvy jerére, oĩ hag̃ua py'aguapýpe porãnte ko situación ijetu'úva jahasáva hína. Oreperdonami ore faltakuéra ha rohecha nde pópe entéro ko'ã mba'e. Jesús sacrificio rupive ro'e ndéve toupéicha. Iporãite. Ko'ág̃a ovisita pe hermano Elías Espínola de la congregación Grupo Olmos La Plata Guaraní. Ha oñepresenta pe tema Eñeha'ãkena ejupyty hag̃ua pe jeikove añeteguáva. Rohendúta, hermano. Mba'eichaitépa oiméne ñapensa pe jeikove mba'épa he'ise? Pórke ñande ñapu'ãvo pe pyhareve ndajarahái en cuenta a veces mba'eicha rupípa ñande jaikove, péro en cambio ha'e peteĩ mba'e kósa iñimportantetereíva jaraha va'erã muy en cuenta. Ha ko'yteve jaiporavótaramo mba'eichagua vídapa jaipota, mba'eichagua jeikovépa jaipota. Entonces, ha ha'e punto muy importante jaraha va'erã en cuenta ñande rekovépe ára ha ára. Bueno, mba'épa añetehápe entonces hína ha'ete he'ise pe jeikove añeteguáva. Jaikuaamíta upéva ko árape avei. La gente ko oñeha'ã ohupyty, por ejemplo, heta mba'e, opensa rupi upéicha ovy'ataha. Ndofaltáiramo chupekuéra mba'eve ha oiko porãvétavaicha. Ha'ete ku amáke oguereko ohupyty heta heta mba'e, entonces oiko porãvétava, orekopa guive la oofreséva la jahecháva guive. Pévapa péicha hína o mba'e ñapensa. Mba'épa he'i la Biblia upévare? Ñandejára Ñe'ẽ. La Bíbliango ohechauka oĩha peteĩ mba'e la iñimportantevéva upévagui. Ha upéva ha'e hína pe ñandéve ñande ñañeha'ã va'erãha jahypyty upe mba'e. Pe jeikove añeteguáva ndaha'éi hína ha'éva pe omarkaháicha pe reloj de arena, ñamoĩ un lado ha og̃uahẽ meve pe medida oguejypa peve ja opáma ha upévantema la jeikove. Ndapéichai. La Ñandejára Ñe'ẽ ohechauka ñandéve totalmente diferente ko mba'égui. He'ise hína jeikove añeteguáva, o sea ha'éva opa ára guarã. Ha jahechamína che poinvita jaleemi hag̃ua chendivéi, ha'éva hína pe primera carta a Timoteo ohai va'ekue el apóstol Pablo, pe capítulo 6. Ikatu pe jaleemi chendive. Capítulo 6 ha pe iversículo, pe verso 19. Perkovente. Primera Timoteo 6, 19 he'i péicha. Péicha ojapóramo hikuái ombyatýta umi rrikésa oúva Ñandejáragui, ha omoĩta hikuái peteĩ simiénto iporãva tenonderãme g̃uarã, ikatu hag̃uáicha oñakarama hatã pe jeikove añeteguávare. Entonces péve ohechauka ñandéve hína mba'épa la ojapo va'erã peteĩ tapicha añetehápe la oiko porã hag̃ua ha oreko hag̃ua peteĩ base. Ojeheka va'erã Ñandejára Ñe'ẽre, péva hína oipytyvõta chupe. Jahupyty hag̃ua pe jeikove añeteguávango jaikovéta vy'ápe, jaikóta para siémpre. Mba'épa he'ise pe jaiko para siémpre? Péva hína peteĩ tiémpo ndorekóiva fin, osegi ha jepa ndaijojahái, oho hese. Entónse jaikovéta para siémpre upéva hína odepende opaite mba'ére ha ndaha'éi upévante la jaikovétante, sino ja ñandeperféktota, jarekóta peteĩ vida perfecta. Entonces jahupytýta ha jepa hetaiterei mba'e la perfección rupive, porque ko'ág̃a jaiko asy, jareko peteĩ vida añetehápe, pero ndaha'éi ha jepa perfecto, hetaiterei opáta mba'e ñandéve la perfección jahupyty hag̃ua. Ha mba'épa entonces ikatu jajapo upéicharõ? Mba'éichapa ikatu jahupyty ko'ã mba'e? Mba'e la jajapo va'erã jaha? Jaleemína ko'ág̃a japyta pe Primera Timoteo-pe jey, pe capítulo 1 ha pe versículo 12 jaleemi ko'ág̃a. Mba'épa ikatu hína avei ñanepytyvõ añetehápe jahupyty hag̃ua ko mba'e? Iñimportánte ajépa jaikuaa mba'e mba'épa hína la he'iha upéicha ñande la base, pe cimiento jajapo hag̃ua peteĩ óga, ñaikotevẽ ibase porã ikatu hag̃uáicha oaguanta heta mba'e yvytu atã, tormenta vai ha umícha ajépa oky mbaretéramo, ndaicimiento porãiramo, ndopytamo'ãi la ñande róga ñandéve firme, ikatu ho'a cualquier momento, oñedesmorona ha ou yvýpe. Ja'e haguéicha poinvita jalee ko'ág̃a pe Primera Timoteo, pe capítulo 6, ko'ág̃a pe versículo 12. Entonces péva hína ohechaukáta ñandéve mba'épa la ñande jajapo va'erã jahávo, jahupyty hag̃ua ko mba'e. He'i péicha, Eñorairõ pe ñorairõ iporãva redefende hag̃ua Ñandejára ombo'éva. Eñakarama hatãke pe jeikove opave'ỹvare. Ñandejára ningo ndeporavo va'ekue rehupyty hag̃ua upéva, ha nde remombe'u porãma upéva heta héntepe. Jahechápa entonces mba'épa hína ñande la jajapo va'erã jahávo? Mba'épa la ñande avei odepende la ñanepytyvõ ikatu hag̃uáicha ñamombarete pe ñande base-pe ñande jerovia? Ha'e hína ñamombe'úvo avei ambue tapichápe pe jaikuaáva jahávo, pe ñande jerovia. Péva omokyre'ỹta ñandéve ha omombaretéta ñandéve avei opa mba'e ñande jajapóva. Pórke ja'eháicha hína peteĩ óga jajapo hag̃ua ñaikotevẽ heta ingrediente, heta materiales, en este caso. Jajapo hag̃ua la base, primero jajo'o, jaheka va'erã, jarrevisa pe cimiento ñamoĩ mboyve, mba'eichagua yvýpa hína pe oĩva, hu'ũpa térãpa oaguantáta pe cantidad de peso ñamoĩta hi'ári. Ha upe rire ajépa jaheka va'erã la hierro ha umícha ha'e hína ajépa cosas ikatúva hína ñambobase mbarete pe óga. Ha upéicha avei pe ñande jerovia oikotevẽ base-re, base sólida imbarete hag̃ua. Hetaiterei persona ningo oikóta he'i para siempre peteĩ paraísope ko yvy ape ári. Iñimportánte péva jaikuaa jepa, ko yvy ape ári ha'e hína la Ñandejára oipotáva ñandéve jaiko porã ha'e del principio oipota haguéicha avei. Entonces, pe iñepyrũme Jehová péva ojapo va'ekue pe yvy ha omoĩ va'ekue pe yvy ape ári ha'éva hína pe primer yvypórape. Ha oipota va'ekue oiko porã ha ovy'a pára siémpre. Entonces, ajépa ome'ẽ ñandéve ajépa la posibilida ñande avei ko'ã tiémpope jahupytývo ajépa pe oúvo hína pe Jehová oipota va'ekue oñepyrũme. Ha mba'éicha oipota jaiko ra'e? Jahechamína ko'ág̃a ha'éva Libro de Salmos, capítulo 37 ha pe iversículo 29. Mba'épa la Jehová propósito ñandéve g̃uarã ikatu hag̃uáicha añetehápe jadisfruta, javy'a? He'i, Umi hembiapo porãvape oñeme'ẽta ko yvy, he'i, ha oikóta pype opa ára guarã. Ndaha'éi la un par de tiempo, un par de áñonte, porque ko'ág̃a jaikuaaháicha ajépa jahupyty 60, 70 años, 80, ha como regalo ajépa jahupyty un poquito más. Pero máva la orregaláva ñandéve avei pe la jaikove? Jehová, Ñandejára ñande Apohare. Entonces, ndaha'éi péva ha'e la ipropósito ñandéve g̃uarã ko ko'ág̃a jaikoháicha nahániri. Ha oipota jadisfruta ha jaiko porã perfectamente, pero para siempre he'i, años y años. Ñamoĩkuaa chupe ejemplo peteĩ yvyramáta. Oiméramo nde eikohápe peteĩ nde pende barrio-pe peteĩ yvyramáta iñanambusu tuicha ajépa, mba'e mboy áñopa nde ikatu remoĩ chupe orekoha upéva? Orekoha dos áño, nueve áño, diez áño, veinte áño, ndaikatúi ajépa, porque ndajaikuaái exactamente, porque algunos ajépa aretereíma oĩ hague. Ha upéichata avei hína pe yvypóra rekove ajépa la iñe'ẽrendu ha ojapóva pe Jehová oipotáva. Ovale añetehápe la pena ñañeha'ã jahupyty ko mba'e. Péva jahupyty hag̃ua ajépa mba'e iporãitereíva peteĩ regalo porãite. Jahechamína mba'épa he'i ñandéve Primera a Timoteo jey ko'ág̃a pe capítulo 6, péva ohai va'ekue el apóstol Pablo ojekuaaháicha, capítulo 6, pe versículo 11, 17 ha avei pe 18. Jaháta hese por parte. Primero jaleéta pe capítulo 6, pe versículo 11, he'i. Péro nde reservíva Ñandejárape, ediparáke ko'ã mba'égui ha eñeha'ãmbaite nde hústo eadora Ñandejárape nde py'aite guive, ejerovia, eporohayhu, eaguanta ha ne akãguapy. Péva hína ajépa pe capítulo 6, versículo 11. Ha ko'ág̃a jasegi pe 17 ha upéi hapykuéri 18. Emanda umi ipláta hetávape he'i ko'ág̃a ko tiémpope ani hag̃ua oñemomba'eguasu ha ani ojerovia umi rrikésa ikatúvare oñehundi. Upéva rangue tojerovia Ñandejárare ome'ẽ ome'ẽ rasapáva ñandéve entéro mba'e ñanembovy'áva. Entonces ápe jahecha ajépa mba'e mba'épa la oĩva la diferencia ajépa hína la tiémpope la gente ojeroviáramo umi ovehypytýva, umi oguerekóre, umi logro ja'ekuaa chupe. Entonces mba'éicha ñande ha'eva'erã? Mba'e la jajapova'erã he'i? Ñande jahayhuva'erã primeramente Jehovápe, Ñandejárape, iñe'ẽ ha upéicha avei ndaha'éi opyta upépe. Ñande jahechauka jajapoha upéva, jahayhúramo añetehápe ñande rapichápe, ñande py'a porã ha upéicha avei ñañeha'ã jaiko porã ñande irũnguérandi, ñande rapichakuérandi. Péva hína ajépa ha'e una de las claves principales ikatúva hína avei ome'ẽ ñandéve la posibilidad pe regalo iporãitéva Jehová oipotáva jahupyty, ha'éva hína pe jeikove añeteguáva ajépa jaikuaaháicha. Entonces, mba'érepa iporãta ñañeha'ãmbaite jahupyty pe jeikove añeteguáva? Tuicha hína ideprovéchota ñandéve ñañeha'ãmbaitéramo jahupyty pe jeikove añeteguáva ha ñaha'ãrangue jahupyty umi ambue mba'e oofreséva ko múndope jaikuaaháicha hína mávapa ogoverna, mávapa oraha jepa hína la delantéra ko mba'épe. Entonces, ñande nañapensáiva'erã opensaháicha hikuái. Ko'ág̃ama voi ñandéve ideprovéchota, pórke ñanepytyvõta javy'a hag̃ua ñande rogapýpe he'i, jaiko trankilovéta ha upéicha avei ndajajapomo'ãi umi mba'e operhudikátava ñande salu. Entónse ko'ã mba'e ohechauka ha'épa ñandéve ñande ñaneñe'ẽrendu ha jajapóramo pe Jehová rembipota iñe'ẽ rupive, ñande ha'épa oho porãtaha ñandéve. Primero javy'áta he'iháicha ñande rogapýpe, jaiko porãta oiméramo ñamendáva, jareko ñane familia, jaiko porãta hendivekuéra, jarekóta ha'épa py'aguapy, ñañehekáta he'iháicha hína pe tranquilidad, bienestar ha péicha avei oĩta py'aguapy ñande rógape. Ndaipóringo mba'e iporãvéva ha'éva kuimba'e térã kuña ohóramo omba'apo ha upéi ojevy itrabajohágui ha ou hógape otopa he'iháicha hína España ñe'ẽme armonía, py'aguapy. Entonces mba'e, oimeraẽ mba'e jahasa ha javy'a oñondive, he'iháicha hína oimeraẽ sonserami ha'ete voi kuhetereíva ñaime porãramo oñondive. Péro ni peteĩ tembi'u iporãhevéva ndahéi ni ndajahasa porãi oñondive, oĩramo hajépa py'aro térã noñontendéiramo hikuái pe hogapýpe. Entonces, ahechauka ñande hína ha'e una de las cosas jepe iñimportante avei ko'ág̃ama voi jadisfrutáva ñaneñe'ẽrendúramo Jehovápe. Péicha jahecha avei hína ko'ã mba'e hajépa iñimportantetereiha ñandéve jahecháramo ha ñañeha'ãramo jajapo. Ko'ág̃ama voi. Ko'ág̃a poinvita jaleemi hag̃ua ha'éva pe lívro de Isaías capítulo 48, pe iversíkulo 17. Isaías 48, 17 he'i péicha. Jehová hína Israel Jára, ha ha'e opaga ndegueru jey hag̃ua. Ha'e he'i, Che hína nde Jára Jehová, umi mba'e che rombo'éva ningo ideprovéchota ndéve. Che rogia reho hag̃ua tape porãre. Jahechápa mba'eichaitépa ápe jajapóramo añetehápe la Jehová ñe'ẽ ou porãtaha ñandéve? Iñe'ẽme voi he'i, Che rogiáta ha oho porãta ndéve. Entonces, ikatúpa jaduda ko'ã mba'e rehe la ñaneñe'ẽrendútarõ Jehovápe? Ñañeha'ãramo entonces jahupyty hag̃ua otra cosa katuete ñañedecepcionáta. Entonces, mba'érepa ikatu ja'e? Porque ndouporãmo'ãi ñandéve. Ikatu heta veces ajépa ñapensaiterei, ñamba'apoiterei, jahekaiterei peteĩ mba'e, ajépa ikatúva hína, upe rire ajépa ja'e haguéicha ñane decepciona. Mba'érepa? Mba'e pártepa pe jatopa la Bíbliape? Pe orador-ntepa he'i hína térã algúnonte opensa ha péicha he'i? Nahániri. Ñakomprovavína péva. Jaleemi ko'ág̃a Eclesiastés capítulo 5 ha pe versículo 10. Jahechami péva añetehápe mba'épa he'i ñandéve ko mba'ére. Ñañedecepcionátapa añete? Eclesiastés capítulo 5 versículo 10 he'i péicha. Peteĩ persóna ohayhúva pe pláta núnka noñekontentamo'ãi pe plátare, ni pe ohayhúva umi rrikésa ndovy'amo'ãi pe oganávare. Ko'ã mba'e vyrorei avei he'i. Ohechaukapaitévo ñandéve ha ñakomprova ajépa ko'ã téxto rupive ndaha'eiha ajépa lo más esencial o lo más importante, ha'eha jeýnte avei peteĩ pérdida de tiempo la jajehekaitereíramo ko'ã mba'ére. Nde'iséi upéva añetehápe jaikova'erãha ajépa aduinaomi ni ndajehupytýi'arã mba'eve voi jaikova'erã he'iháicha hína jaiko asýva'erãha. Nahániri, sino que he'ise ave ñandéve que ndovaleiha la jaikoiterei la umíva rapykuéri ha umívante la ñamotenonde, sino que ñañeha'ãva'erã jahupyty hag̃ua otra cosa añetehápe japerde rei rangue hína pe tiempo, algo iñimportantevéva. Primera de Juan-pe jaleemi ko'ág̃a. Primera de Juan, capítulo 2 ha pe versículo 17. Mba'épepa ñanepytyvõ entonces ani hag̃uátei ñande japerde pe tiempo jaheka rangue riquezas oofreséva ajépa ko mundo ha ikatúva hína upe rire jaju ñañedecepciona porque ikatúva ohopa rei ko yvytúicha. Ha'ete ku emboveverõguáicha pe arroz ajépa ha ovevepa ha oho opyta yvy rei opa opa rei. Entonces, péva hína ñande jajapo va'erã ko'ág̃a. Primera de Juan capítulo 2, versículo 17 he'i, Avei pe múndo ha umi deseo orekóva ohasa ohóvo, péro pe ojapóva Ñandejára rembipota oikovéta pára siémpre. Péva he'i ñandéve entonces jajapóramo Ñandejára rembipota pe ñe'ẽ rupive ñane ñe'ẽrendu chupe, mba'e jahupytýta? Jeikove pára siémpre. Iporãitépa jeko mba'e ko jahecháva ko pyharevépe jahávo. Mba'épa entonces jajapo va'erã jahupyty hag̃ua pe jeikove añeteguáva? Jahupyty hag̃ua pe jeikove añeteguávango ñamoirũ va'erã Jesúspe ha sobre todo avei jajapo hag̃ua péva jajebautisa va'erã ikatu hag̃uáicha jaservi hag̃ua porã Jehovápe. Péva añetehápe ha'e hína una de las cosas iñimportánteva ikatúva ñande jajapo ikatu hag̃uáicha avei jajapo hekópe opa mba'e. Jajebautisa va'erã ha upéva hína ikatu hag̃uáicha jajapo pe Ñandejára rembipota. Jaleemína ha'éva hína libro de los Hechos de los Apóstoles, capítulo 8 ha pe versículo 12. Poinvita jaleemi hag̃ua avei chendive ko pyharevépe. Hechos capítulo 8, versículo 12, he'i péicha. Péro upéi Felipe omombe'úrõ guare chupekuéra umi notísia porã oñe'ẽva Ñandejára Rréinore ha Jesucristo rérare, ha'ekuéra oguerovia chupe ha ojevautisa, taha'e he'i kuimba'e térã kuña. Entónse ndaha'éi la kuñánte ojeobliga va'erã ha ojebautisa ha kuimba'e nahániri, no. Ambue mokõivéva peichaite, tánto kuña térã kuimba'e oservi hag̃ua Jehovápe ha Jesucrístope, ojebautisa va'erã. Péva ha'e hína pe primer páso ohechaukáva ojeroviaha añetehápe la Ñandejára Ñe'ẽre. Péicha ajépa ñademostra pe bautismo rupive. Umi ojebautisávape ojapo upéva hína ajépa ohayhúgui Jehovápe. Ndaha'éi ajépa ha'éva peteĩ ojeobligágui chupénte ikatu hag̃uáicha oiko chugui testigo ni mba'eve, nahániri. Péva ha'e peteĩ peteĩ demostración ñande jahechauka jahayhuha hína Jehovápe ha Jesucrístope. Upéva rupi ñañeme'ẽ chupe ha jajedesidi jajebautisa. Entonces péva hína ohechauka ñandéve jajapóramo ko mba'e, mba'épa hína la jahupytýta. Upearã jaleemi Mateo capítulo 22, versículo 37 ha 38 ko pyharevépe. Jahechamína upéva oñondivekuéra. Mateo capítulo 22, 37 ha 38 he'i péicha. Ha'e he'i chupe, Rehayhu va'erã Jehová nde Járape nde py'aite guive, nde rekove kompletoite reheve ha entéro ne pensamiénto reheve. Kóva hína pe primer mandamiénto ha pe iñimportantevéva. Jahechaháicha mba'e fórmapa ñande jahayhu va'erã Jehovápe he'ise ñandéve ñande py'aite guive jahayhu va'erã Jehovápe Ñandejárape he'iháicha ñande py'aite guive ha ñande rekove kompletoite. Mba'épa he'ise péva? Ñademostra va'erã jaiko lájare jahayhúpa añetehápe Jehovápe ha jajaposeha hína pe ha'e ojeruréva ñandéve. Ha jajapóramo añete ko mba'e jahayhúgui ndaipohýimo'ãi ñandéve. Entonces, ñakomparakuaa, por ejemplo, peteĩ una bolsa mandyju orekóva emoĩ chupe peteĩ mandyju, peteĩ bolsa'i de 5 kilos. Ha ñamoĩkuaa chupe ajépa la comparación peteĩ una bolsa ita, la, el mismo tamaño. Mba'épa la ipohyivétava? Ha'éva hína pe ita ajépa. En cambio, ñande la ñañeha'ãramo jajapo pe Jehová ñe'ẽ ha'etéta pe mandyju vosáicha, ivevýita ñandéve, porque jajapo mborayhúpe ko mba'e. Entonces péva hína ñanepytyvõta ha jarekóta peteĩ vida vy'ápe. Mba'e mba'épa entonces ojapo va'erã peteĩ persona ojebautiza hag̃ua? Oikuaa porã va'erã Jehovápe ha ojerovia va'erã okumplitaha ipromesakuéra. Entonces, mba'éicha ikatu ñande jaikuaa porã Jehovápe? Mba'e fórmapa? Ikatúnepa jaikuaa chupe porque jepe ndajahechái chupe? Si, ikatu. Jahechamína mba'épa he'i ñandéve ha'éva hína pe lívro ohechaukáva ñandéve avei ko mba'e ñanepytyvõva ikatu hag̃uáicha ñande jajerovia ha jaikuaa porã Jehovápe. Primera, ha'éva hína Juan capítulo 17 ha pe versículo 3. Peteĩ texto jaleéva jepi, pero ikatúva hína nde oiméramo reju este día primera vez, upéicha avei hína revisita, revisita, jepa rovy'aitereíta. Pero mba'épa ikatu ejapo añetehápe ikatu hag̃uáicha eikuaa porã tanto Jehová ha Jesúspe ikatu hag̃uáicha rehayhu chupe? Mba'e la paso importante? Reikuaa rupi la hérapa ha'éma ne amigo? Jaikuaamíta upéva ko texto rupive. Juan capítulo 3, versículo 17, versículo 3. Umi hénte oikove hag̃ua pára siémpre tekotevẽ ndekuaa ndéve, nde hína Ñandejára teete ha peteĩetéva, oikuaa va'erã avei Jesucrístope upe nde rembou va'ekue. Entonces péva ha'e hína la base, che hermano-kuéra, ja'e haguéicha pe óga rejapo hag̃ua reikotevẽha heta materiales. Ha upéicha avei reikuaa rejapo hag̃ua la óga ibase mbaretéva'erã. Ha nde jerovia ibase hag̃ua mba'e rejapova'erã, entonces reikuaa porãva'erã pe ome'ẽva pe tekovépe ñandéve ha pe orregalaséva hína ndéve ko este día pe jeikove añetegua, pe jeikove opave'ỹva. Entonces reikuaa porãva'erã Jehovápe ha Jesucrístope. Péva ha'e hína ajépa la ohecha ome'ẽta ndéve pe mbarete ikatu hag̃uáicha rehupyty opa mba'e. Reestudiáramo la Biblia ha rejumeméramo rreunionhápe, péva nepytyvõta upevarã. Entonces nde ejapo hag̃ua opa mba'e. Rejerovia mbaretéramo Jehováre, reiméta segúro ha'e oñangarekotaha nderehe opa mba'e rejapóvape hendaitépe. Rejapóramo umi mba'e ha'e oipotáva ja'eháicha. Entonces, péva rejapóramo rehechauka hína rejeroviaha. España ñe'ẽpe he'ise hína chupe una buena fe, la fe verdadera. Entonces, a más que peteĩ persona ohayhu, ohayhuve ohóvo Jehovápe, entonces mba'e ojapo? Oñarrepenti umi mba'e ojapo va'ekuégui, umi ipekadokuéragui ha okambiáta anivéma hag̃ua entonces ojapo umi mba'e ivaíva. Entonces, pépe jajapóramo ko'ã mba'e jahávo ko'ã páso, ñademostra añetehápe jaipotaha Jehová ha Jesucristo ogia ñande rekove. A más que peteĩ persona entonces ohayhu, ohayhu Jehovápe, ojapo ko'ã mba'e ohóvo. Jehová ningo ha umi hermano Katuete nepytyvõta rejapo hag̃ua ko'ã mba'e, umi kámbio tekotevẽva. Neaño ijetu'úta ndéve, péro upevarã rereguereko ajépa hína ikatu nde restudiáma rehóva ha pe nepytyvõva hína restudia hag̃ua upéva voi nepytyvõta. Upéicha avei umi ermanokuéra oĩva upépe ajépa umi ermanakuéra. Entonces ha'ekuéra nde ejerure chupekuéra peteĩ mba'e, peteĩ consejo, katuete nepytyvõta hikuái. Entonces péva rehecha va'erã ke ouha hína Jehovágui ndaha'éi pe persónagui. Nde rayhu rupi nepytyvõta hikuái. Ikatu rehupyty hína ajépa pe jeikove añeteguáva ko'ã mba'e reñeha'ãramo remoĩ en práctica. Oiméramo rejeroviáma Ñandejára promesakuérare, ikatu reñeporandu, Mba'éiko chejoko entonces ajebautiza hag̃ua? Oiméramo ne'ĩra gueteri ejebautiza ajépa? Entonces ikatu reñemoag̃ui pe ojapóva ndéve pe estudio ha upéicha avei ajépa umi ermanokuéra ikatu hag̃uáicha ndegia mba'épa rejapo va'erã nde. Ikatu hag̃uáicha avei nde reñebeneficia, redisfruta avei ajépa ha'ekuéra ojapoháicha. Ijetu'u ajépa ja'ekuaa, oĩ he'íva ijetu'uetereíngo la Ñandejára ñe'ẽ jajapo hag̃ua. Ha upéicha avei jahechápa ñande péicha hína, upévare ñande ñañeha'ãva'erã jajapo umi mba'e ha'e ojeruréva ñandéve. Jaikuaa ajépa avei heta tapicha oĩ ohasa va'ekue heta situación ijetu'u ha ikomplikádova ja'ekuaa chupe hekovépe ohupyty mboyve ojebautisa mboyve oservi hag̃ua Jehovápe. Ndaikuaái jarekópa pe video ikatúva hína jahecha peteĩ parte ajépa ndaikuaái hermano-pa oreko la posibilidad ombohasávo ñandéve pe video ikatu hag̃uáicha avei ajépa jahecha ko'ã tapicha ohasa hague heta situación ikomplikádova. Hermano Francisco. Oñecomplica'imi che hermano. Nombohasái chéve, nomboguejýi chéve. Ndaipóri problema. Entonces, péva pe video ajépa ko parte heta avei jahechaháicha, heta oĩ situación icomplicada, por ejemplo, alguno ostudiase ha oñepyrũ ostudia ajépa, pero upéi ou chupekuéra mba'e ocomplicáva, por ejemplo, ipatrónpe ndogustái o hembirekópe alguno, ótrope ajépa ifamiliakuéra oñemoĩ hese ostudia hague pe Ñandejára Ñe'ẽ, ndohejaséi chupekuéra oho rreunionhápe ha umícha ajépa. Péro mba'e ojapo hikuái? Ojerovia añetehápe Jehováre, ha upéicha rupi ha'ekuéra ikatu ohupyty osupera ko'ã varréra ikatu ja'e chupe, ko'ã pruéva oúva hína pe ndoipotáivagui ñakonose Jehovápe, ha'éva hína Satanás. Entonces, ha'e ohapejokose chupekuéra, péro ndaikatúi. Entonces, ohupyty hikuái ijerovia ha imbarete rupi ha'épa hína pe oikuaáva omoinge iñakã kotýpe ha omboguejy ikorasõme ha upe rire ha'épa omoĩ en práctica. Upéicha rupi ogueropu'aka hikuái ha ko'ág̃a rupi ha'ekuéra ha'e avei ñane ermáno. Ha oiméramo nde avei rehasa peteĩ situasión peichagua, ejerovia memékena Jehováre che ermáno. Ha upéicha avei nde oiméramo restudia hína ha ere ijetu'uetereíta, no, ejerovia Jehováre. Ejerure Jehovápe ñembo'e rupive, ejerure Jehovápe Jesucristo rupive ñembo'épe ha ha'e nepytyvõta, ome'ẽta ndéve pe pu'aka ha ikatúta avei nde revy'a ha reiméta avei upéicha ajépa reha'arõ hag̃uáma pe jeikove opave'ỹva ko'ẽrõitéma Jehová ome'ẽtava avei ndéve regueropu'aka rupi ko'ã mba'e, por más ke ijetu'u. Entonces jaikuaaháicha hína ko'ã mba'e ñanepytyvõ añetehápe ikatu hag̃uáicha ñande jaikuaa porã. Jaikuaa porã rupi mba'e entonces ikatu ja'e, ko'ág̃a che aikuaa porãma. Ha ko'ág̃a odependéma mávare, odependéma hína káda únore, káda persónare ikatu hag̃uáicha ohypyty pe rregálo iporãitéva oúva hína Jehovágui. Péva ndaikatúi jahupyty ko yvy ape ári por más ke ñande ñañeha'ã, por más ke ñamba'apo día y noche, ñamba'apo pyharekue, de diakue, ndajame'ẽi tiémpo pytu'u mba'everãme. No, ndajahupytýi ñande rupi, sino péva jahupyty Jehová ha Jesucristo imba'eporã rupi ñanendive, ome'ẽ ñandéve peteĩ mba'e kómo un rregálo. Ajépa javy'aite sapy'ánte og̃uahẽrõ ñande rendápe algún ñane amígo jahayhúva ha algún konosído ajépa jaikuaa porã chupe ha ogueru ndéve peteĩ jopói, peteĩ rregálo. Mba'éichapa pe nde rova? Nde rova tókatapa hína térãpa revy'áta? Okambiáta la nde rova ajépa? Ko'yteve ha'éramo peteĩ rregálo nde arémo are'íma aipota va'ekue hína ajépa? Entónse peichaite ha péva nañakomparái hína pe rregálo Jehová ome'ẽtavare ñandéve, pórke ha'e hína jahecha ñande rekove, ñande rekove ijojaha'ỹva perféktamente hi'ári, mba'asy'ỹre, mba'evete nañañandumo'ãi. Javy'aitéta ajépa ñaneñe'ẽrendu rupi jahupytýramo ko'ã mba'e. Ko'ág̃a añetehápe reñeha'ãva'erã rehupyty ko mba'e ha upéicha añetehápe ko'ág̃a jahekava'erã pe jeikove añeteguáva. Mbykypaitéma ko hína pe tiémpo, ndakatuvémai ja'e ambohasamiétante ha dentro de un año o dentro de un par de tiempo che ajapóta ko mba'e. Pe aja ndaijahupytyvéitama jajépa ikatu jajépa opáma ñandehegui pe tiempo porque sa'ipaitéma ofalta, ndajaikuaái araka'etépa. Péro Jehová oikuaa, entonces ñande jajeroviáramo ñañeha'ã jajapo ko mba'e, entonces jahupytýta ko mba'e. Ha upéicha avei ñande ndaikatumo'ãvémai jaiko ñañekevrantaitei opa mba'ére la ñañeha'ãramo jajapo. Si, ijetu'u ko tiémpo, jahechaháicha heta guyryry oiko hína mombyry mbyry ajépa, péro péapa pépe meme oikóta hína, ndajaikuaái, ikatu ko'ẽrõ oka'aru o cualquier momento, ndaha'éi ñañemondýi hag̃ua, sino que jareko hag̃ua presente que ko ñande rekove ajépa hína ndaha'eiha ñane mba'e, péro cualquier momento ikatuha ajépa oiko cualquier mba'e ivaíva ha ndajajedesidíri rupi japerde pe regalo iporãitéva ha'éva hína pe jeikove opave'ỹva orregalátava ñandéve ñande Apohare ñande Ru Jehová Ita'ýra Jesucristo ndive. Entonces, kóva ha'e la día. Ñamoĩkena en primer lugar entonces opa mba'e jaaprendéva Jehovágui, jajapo hekoitépe opa mba'e ojeruréva ñandéve ha upéicharõ ñañebeneficiáta. javy'áta ko'ág̃a ha avei jarekóta vida para siempre. Bien, y por ahí te cotema. Ya ajépa, jaagradeceterei Jehovápe ome'ẽ haguére ko conferencia iporãitereíva. Ha roagradece hermano Elías Espínola, rejeprepara porã haguére. Aguyje mante hermano. Ko'ág̃a rohecháta hermano Francisco Fernández ojapóta pe revista Ñemañaha. Gracias, mante hermano. Ko'ág̃a ko segundo reunión-pe jahesa'ỹijóta pe Ñemañaha ha oreko peteĩ tema iporãitereíva. Cada día voíngo iporãve rei. Pero ñañepyrũ hag̃ua hekoitépe japurahéita pe cántico pe purahéi 4, hérava Jehová oñangareko ijovechamíre. Japurahéi. Pe tema ko este día jahesa'ỹijótava héra umi oñeha'ãvape oñemoag̃ui Jehováre ndofaltamo'ãi mba'evete. Mba'éguipa oiméne ñañe'ẽta ko ko estudio rupive? Jahecháta, por ejemplo, pe texto del año 2022-pe g̃uarã oñeguenohẽkuri Salmo 34:10. Pépe he'i, umi oñeha'ãvape oñemoag̃ui Jehováre ndofaltamo'ãi mba'evete. Hetaiterei Jehová siervokuéra ko'ag̃agua imboriahueterei. Péro, mba'érepa upéicharõ ikatu ja'e mba'evete ndofaltamo'ãiha chupekuéra? Ha mba'éichapa ñantende porãrõ ko téxto ñandepreparáta hína ikatu hag̃uáicha ñambohovái umi mba'e oikótava amo gotyove? Ko'ã ha'e la méta jaguerekóva ko este día. Ñaime invitádo enterovetéva ñakomenta hag̃ua ñane komentario rupive, sea guaraníme térã español-pe. Así que osẽháicha ñande, ndaipóri problema. Bueno, ñañepyrũ hag̃ua hekoitépe ñane hermano Javier oleéta ñandéve párrafo 1. Saúl, pe rréi ipoderosoitéva oĩva Israélpe, ojukase ohóvo Davídpe, ha David okañýmante chugui. Péro upéi David ndoguerekovéima la ho'u va'erã, upémarõ oho pe siuda héravape Nob. Ha upépe ojerure oñeme'ẽmi hag̃ua chupe cinco pan. Upéi ha'e ha umi kuimba'e oĩvape hendive oho okañy peteĩ kuévape. Mba'éicha rupípa David ojehecha upe situasiónpe? Oje, pe porandu he'i péicha. Mba'e ijetu'úvapa ohasa va'ekue David? Mba'épa ikatu ja'e? Veamos. Fidelina. David, pe rréi ipoderosoitéva oĩva Israélpe, ojukase oikóvo Davídpe, ha David okañy mante chugui en una cueva. Aguyje. Mba'e mba'e jahecha jahechave pévape. Hermana Mimi Castillo. Jahecha que David ndoguerekói ndoguerekovéima ho'u va'erã, no? Ha upémarõ oho pe ciudad hérava Panabá, no? Ha upépe ojerure oñeme'ẽmi hag̃ua chupe cinco pan. Ha upéi, bueno, oho okañy jey he'iháicha Fidelina, no? Okañy pe cueva-pe. Ajépa peteĩ situación ijetu'uetéva. Ha upéi mba'e, mápa jahechakuaa avei pe ta'anga jahechava'ekue iñepyrũme. Hermana Cristina. Sí, lo vemos ahí a David escondido en una cueva y vemos que sus hombres están comiendo y tomando, ¿no? Seguramente habrán sido los 5 panes que pidió. Pero David está mirando hacia el cielo, por así decirlo, ¿no? Agradeciendo a Jehová de que tiene lo necesario para poder seguir sobreviviendo. Upeichaite, ijetu'úramo jepe la situación, David ojerovieterei Jehová. Ha upéva jahechavéta ko estudio rupive. Jahamína párrafo 2-pe. Israélpe ningo entéro omomba'e va'ekue Davídpe pórke ha'e ogana heta gérra. Ha upévare Saúl oúma oenvidiaiterei Davídpe. Saúl oikuaa va'ekue avei Jehová omboykemaha chupe pórke ha'e naiñe'ẽrendúi. Upévare olehi hague Davídpe opyta hag̃ua rréiramo hendaguépe. Upéicharõ jepe, Saúl ha'e gueteri rréi Israélpe. Upévare oreko peteĩ ehérsito tuicháva ipoguýpe ha heta oipytyvõva chupe. Upévare David okyhyjémante chugui pono omano. Oimo'ãne piko Saúl ikatutaha ojoko Jehovápe ani hag̃ua omoĩ Davídpe rréiramo? La Biblia nde'íri upéva, péro oĩ peteĩ mba'e jaikuaa porãva, umi oñemoĩva Jehováre katuete osẽ vaíta. Upévare Saúlpe nokonveniriete hína kuri la ojapóva. Pe porandu he'i péicha, Mba'érepa Saúlpe nokonveniriete hína kuri la ojapóva? Ñantende hag̃ua jaleemi pe texto primero. Jahekami chendive Primera de Samuel, capítulo 23, 16 al 17. Jahekami peteĩ lector, puede ser péa. Hermano Elvis. Upépe he'i, Upe rire Jonatán oho David David rendápe Hórespe. Ha'e omokyre'ỹ Davídpe osegi hag̃ua ojerovia Jehováre. Jonatán he'i chupe, Ani rekyhyje David, che túa ndaikatúi ojapo nderehe mba'eve. Ndehegui oikóta rréi ha remandáta Israélpe, ha che arekóta pe segundo puésto ne rréinope. Che túa oikuaa porã avei upéicha upeichataha. Aguyje che hermano nde lectura iporãiterei. Ja'ehaguéicha pe porandu. Mba'érepa Saúlpe nokonveniete hína kuri la ojapóva? Hermana Natalie. Ha ohechaukaháicha la he'íva Primera de Samuel 23, naiñerendúi rupi Saúl Jehovápe ha'e omboyke ha oelehi Davídpe oiko hag̃ua rréi, no? Ha sin embargo oikuaa oikuaáramo jepe ko mba'e Saúl ha'e oenvidiaiterei Davídpe. Ha upéva se puso en contra de Jehová, no? Ha ñande jaikuaa porã ke umi oñemoĩva Jehováre katuete osẽ vaíta. Upeichaite. Hermano Elías. Ha ja'eporãsérõ g̃uarã el propio futuro rey ha'e va'ekue Jonatán, ha'e va'ekue pe Saúl ra'y ha oikuaa porã ajépa kuri la herencia operteneha chupe la como upéi rire la rey. Pero oikuaáma avei que Jehová oiporavo hague Davídpe oiko hag̃ua chugui la rey. Entonces ha'e he'i, Che añemoĩta, mba'éichapa la humildad ajépa, añemoĩta isegundo, segundo nde, nde puéstope. Entonces ohechauka ha'e orrespeta hague la Jehová oipotáva. Ha entonces mba'e oaprendea upépe kuri Saúl, que añetehápe nokonveníri chupe la ojapose pe mba'e ha'e que ojukase chupe, porque ndaikatumo'ãi oĩnte he'i ojapo mba'eve David rehe, porque ndaha'éi David rehe la oñemoĩva, sino Jehová propósitore. Entonces péare la nokonveniriete chupe kuri ojapo pe mba'e. Aguyje ne comentario iporã avei che hermano. Pero jahechavemína mba'épa ñaaprendeve kua ko situación-gui. Jahamína párrafo 3-pe. David ndaha'éi va'ekue itaguetéva oipotágui oiko chugui rréi, ni noñeha'ãi va'ekue voi upearã. Jehovánte la omoĩva chupe rréiramo. Upévare Saúl ndocha'eiete voi Davídre ha ojukase chupe. Péro David nokulpái va'ekue Jehovápe ojehecha haguére upe situasiónpe. Ha'e nojeplageái avei chupe noguerekoguasúi haguére la ho'u va'erã ni opyta haguére okañy peteĩ kuévape. Upéva rangue posívlemente oĩ aja upe kuévape la ojapo ra'e pe purahéi porãite jatopáva Salmos 34-pe. Ha upe Sálmogui oñeguenohẽ pe téxto omopyendáva ko artíkulo. Salmos 34:10-pe he'i, Umi oñeha'ãvape oñemoag̃ui Jehováre nofaltamo'ãi mba'evete. Aguyje. Pe porandu he'i, Mba'épa la ndojapói va'ekue David ijetu'úramo jepe la situasión ha mba'épa la si ojapo va'ekue? Hermano Joel. Ha jahecha ke David ndokulpái va'ekue Jehovápe ojecha haguére upe situasiónpe. Oñepyrũ ojeplagea ha he'i mba'ére piko che ha'éramo pe rréi elehido aikóta péicha, térã mba'ére piko che chefiél Jehovápe ha upévare ahasa ko'ã mba'e ijetu'úva. Síno ke ha'e jahechaháicha oñekonsentra umi mba'e positivo. Jahecha pe ta'angápe oñekomenta haguéicha ke posiblemente oĩ aja upe kuévape ha ojapo kuri pe purahéi jatopáva pe Salmo 34-pe. Ha upépe jahecha umi mba'e siempre ha'e oñekonsentra umi mba'e positivo. Jepe he'i jepi ke ohasa asy, péro orrekalka ke Jehová oĩ hendive. Así que ko'ã mba'e peteĩ ejemplo porãiterei ñande g̃uarã. Upévare pe 34:10-pe he'i porã voi ha'e, Umi oñeha'ãvape oñemoag̃ui Jehováre ndofaltamo'ãi chupe, nofaltamo'ãi mba'evete. Así que peteĩ ejemplo iporãitereíva. Upeichaite. Iporã ne comentario, hermano. Jahamína párrafo 4-pe. Sapy'ánte Jehová siervokuéra ofalta umi mba'e oikotevẽva oikove hag̃ua, por ehémplo la ho'umiva'erã. Upéva ko'ytevéntema ojekuaa porã kuri pe pandémia aja. Ha amáske hi'ag̃ui ohóvo pe jehasa asy guasu, heta mba'e ijetu'uvétantema hína. Jarekóvo ko'ã mba'e enkuénta, ñambohovaimína cuatro porandu. Mba'e sentídope la David ndofaltái ra'e mba'evete? Mba'érepa ñañeha'ã va'erã ñañekontenta pe jarekomívare? Mba'érepa ikatu ñaĩ segúro Jehová okuidataha ñanderehe? Ha mba'éichapa ko'ág̃ama voi ikatu jajeprepara amo gotyove g̃uarã? Aguyje. Pe porandu he'i, Mba'e mba'épa jahecháta hína ko artíkulope ha mba'érepa umíva iñimportantete? Mba'épa jahecháta ko'ápe? Hermana Magdalena. Porque Ñahendu, hermana. Ehendúpa, hermana Magdalena? Sí, ahendu. Pensé que me dijiste que ya estaba. Bueno, eh, katu aijytandéna pe otro, no? Mba'érepa ikatu ñaĩ seguro Jehová okuidataha ñanderehe? Ha mba'éichapa ko'ág̃ama voi ikatu jajeprepara amo gotyove g̃uarã? Ha ochuka ñandéve que ñaimeva'erã preparado porque amás que ohasa pe día, no? Jahasa asy og̃uahẽpotaitéma ha ñaimeva'erã preparado ikatu hag̃ua ñambohovái ko'ã situación. Upeichaite. Iporã ne comentario, hermano. Hermana Jerónima. Bueno, ha jahechakuaákuri pe otra situación David mba'éichapa ndojepy'apýi ajépa, porque ha'e okonfia Jehováre ha upéicha rupi oĩ pe cuatro porandu ñañeporandúva ko ñane tiémpope avei, porque oúta hína pe oñekomenta haguéicha pe situación ijetu'úva. Ha una de las preguntas he'i mba'e sentídopepa la David ndofaltái ra'e mba'evete, mba'érepa ñañeha'ã va'erã ñañekontenta pe jarekomívare ha mba'érepa ikatu ñaĩ segúro Jehová okuidataha ñanderehe ha mba'éichapa ko'ág̃ama voi ikatu jajeprepara amo ytyvyve g̃uarã. Así ke David guaréicha ha'ékuri ndojepy'apýi la ndorekói ohu'ũmi'arã ha entónse ñande avei ñakonfia'arã Jehováre pórke ko tiémpo oúva hína ijetu'uetereíta. Aguyje, hermana. Veamos, Roxana, ñahendumi comentario, hermana Roxana. Sí, ko ejemplo de David ikatu ñaaprende heta mba'e, ¿no? Porque uno ikatu ñapensa que es contradictorio lo que él dijo, ¿no? Porque Ha'e he'i que umi ojeroviáva Jehováre, o sea que no faltái mba'eve, ¿no? Y uno ikatu ñapensa, pero David odispara osalva hag̃ua hekove ha ojerure okaru hag̃ua, o sea, uno puede pensar, pero no la estaba pasando nada bien, qué bueno le podía, qué cosas buenas podía pasarle, ¿no? Entonces, jahecháta mba'e sentido ha'e ndofaltái mba'eve iporãva ha mba'érepa, mba'éichapa ñande ikatu jaagradece ha ñakontenta umi mba'e si jarekóva. Aguyje. Pero jahechavemína upéva. Jahamína pe primer subtítulo. Péva hína, mba'evete asy ndofaltamo'ãi chéve he'i, he'i David. Jahamína párrafo 5 ha 6. Mba'érepa David ontendekase? Mba'épa David ontendekase ra'e he'írõ guare Jehová siervokuérape nofaltamo'ãiha mba'evete? Jaikuaa hag̃ua upéva ikatu jahecha la he'íva Salmos 23-pe. Ko sálmope David he'i más o méno la mísma kósa he'i va'ekue Salmos 34-pe. Omoñepyrũvo pe Salmo 23, David he'i, Jehová hína che pastór, mba'evete asy nofaltamo'ãi chéve. Upéi David omombe'u umi vendisión ha'e orresivíva Jehová ha'e haguére ipastór. Ha ko'ãva hína la añetehápe iñimportánteva ha núnka nofaltamo'ãiva chupe. Por ehémplo, Jehová ogia chupe tape porãre ha oĩ hendive ivai ha iporã jave la situasión. David oikuaa va'ekue Jehová ombopytu'utaha chupe umi kapi'ipe vérde asýva oĩháme. Péro oikuaa avei upéva ndeiseiha núnka naiprovlemamo'ãiha. Sapy'ánte oñedesanimátante voi, ku oguataramoguáicha ha'eño peteĩ sérro pa'ũ iñypytũha rupi. Ha orekótante voi avei enemígo. Péro Jehová ningo la ipastór, upévare David he'i, Che ndakyhyjéi. Ko salmo rupive jaikuaáma mba'e sentídopepa David nofaltái ra'e mba'evete. Ha'e orekopaite la oikotevẽva ha'e hag̃ua Jehová amígo. David noikotevẽi va'ekue heta mba'e ovy'a hag̃ua, pórke ha'e oñekontentáma umi mba'e Jehová ome'ẽvare chupe. Jehová ovendesi ha oprotehe va'ekue Davídpe, ha upéva la iñimportanteve va'ekue Davídpe g̃uarã. Aguyje. Jahaleemína primero Salmo 23, 1 al 6. Jahekamína peteĩ lector péva ko texto-pe g̃uarã. Vamos a leer ñande Salmo 21, 1, 6 peve. Jahechami. Hermana Débora. Jehová hína che pastór, mba'evete asy ndofaltamo'ãi chéve. Ha'e oheja apytu'u umi kapi'ipe vérde asýva oĩháme, ha chegueraha arroyo kóstare apytu'u hag̃ua. Ha'e chembopiro'y ha héra rehehápe chegia tape porãre. Ahasáramo jepe umi sérro pa'ũ iñypytũha rupi ha'e Iñypytũha rupi che ndakyhyjéi, pórke nde reime chendive, Ñandejára. Aime trankílo pórke reipuru ne vastón puku ani hag̃ua oiko cherehe mba'eve. Che enemigokuéra rovake reprepara chéve peteĩ mesa henyhẽva tembi'úgui. Remoĩ che akãre aséite chembopiro'y hag̃ua, ha remoenyhẽ porã che kópa. Siémpre añandúta mba'eichaitépa Ñandejára cherayhu ha imba'e porã chendive, aikove aja pukukue aikóta Jehová rógape. Aguyje che hermana nde lectura iporãiterei. Pe porandu he'i, Mba'épa David ontendekase ra'e he'írõ guare Jehová siervokuérape ndofaltamo'ãiha mba'eve? Mba'épa ñantende hese? Hermano Joel. Ha upépe la ha'e omombe'úva, por ejemplo, pe Salmos ja, ja ojelee va'ekue, ha omombe'u umi bendición ha'e orrecibíva Jehová ha'e haguére ipastor. Ha ocita, ajépa, algunas cosas, por ejemplo, he'i Jehová oguia chupe tape porãre, oĩ hendive ivai ha iporã jave la situación. Avei he'i que David oikuaa va'ekue Jehová ombopytu'utaha chupe umi kapi'ipe verde asýva oĩháme. Upéva nde'iséi ha'e nunca ndaiproblemo'ãiha, péro si ke Jehová oiméta hendive. Avei he'i ke oñedesanimáramo ha'etéko oguatáramo pe sérro pa'ũ iñypytũha rupi, ha oikuaa porã ke orekóta provléma, orekóta enemígo. Péro he'i Jehová ha'e rupi pastór ha'e ndokyhyjemo'ãi. Ha entéro ko'ã vendisión ha'e la oikotevẽva ovy'a hag̃ua. Upévare he'i ndofaltamo'ãi chéve mba'eve. Iporã, upeichaite, hermana Micaela. Ah, el Salmo 23 es hermoso, ¿no? Este salmo que recién leyó Débora. Por ejemplo, en el 6 dice siempre, Añandúta mba'éichapa Ñandejára, che rayhu ha imba'eporã chendive. ¿No? Aikove aja pukukue, aikóta Jehová rógape, he'i, ¿no? Ko salmista. Así que, como dice el párrafo 6, David noikotevẽi va'ekue heta mba'e ovy'a hag̃ua, ¿no? Porque ha'e oñekontentáma umi mba'e Jehová ome'ẽvare chupe. Así que eso es lo más importante para él, ¿no? Su relación con Jehová. Ha upe relación oguerekóva Jehovándi, mba'éicha ikatu ñambohéra chupe? Hermana Catalina. Este, Salmo 23. Jehová, Jehová, Jehová he'íma, che pastor mba'eveite hasýva ndofaltamo'ãi chéve. Bueno, ha'e, ha'e opytyvõ umi, umi kipae verde pe hasy dice ha. Ha'e osegi este, la guía oñangareko Jehová chupe, porque Salmo 23 he'i porã, ¿no? Que este, ha'e ipastor. O, así que David ohecha oguia hag̃ua Ñandejárape chupe. Iporã ne comentario, hermano. Hermana Natalín. Ha David oreko va'ekue peteĩ amistad mbarete Jehovándi. Ha péva la iñimportantevéva ñandéve g̃uarã, no? Jahasáramo jepe heta necesidad térã heta situación ijetu'úva, ñande jarekóramo pe amistad Jehovándi ha'e katuete ñanepytyvõ ñaaguanta hag̃ua entéro mba'e. Upeichaite. Ha upéva la David oguereko va'ekue, la iñimportanteve va'ekue chupe g̃uarã. Jaseguimína párrafo siguiente, párrafo 7. Umi mba'e David he'iva'ekue he'iva'ekuére jahechakuaa umi mba'erepy ndaha'eiva'erãha la iñimportantevéva ñandéve g̃uarã. Ndaivaíri ningo javy'a jareko haguére la ñande kosami, péro ko'ãva ndaha'eiva'erã la iñimportantevéva ñande rekovépe. Umi kristiáno oikova'ekue Judéape ontende porã va'erã kuri ko asúnto, pórke upéicharõmante ikatúta kuri ojesalva. Jesús oavisa va'ekue umi kristiáno umi kristiánope umi ehérsito omonguerataha Jerusalén, ha ha'ekuéra ohecha vove upéva tekotevẽtaha odipara oho umi montáñape. Iñe'ẽrendu hag̃ua Jesúspe, ha'ekuéra tekotevẽta kuri osakrifika heta mba'e, péro ojesalváta ojapóramo upéva. Ojapóma unos kuánto áño peteĩ ñemañaha oñe'ẽ hague ko'ã kristiánore, ha he'i, Ha'ekuéra oheja ikokue ha la hóga, ha'ekuéra ni naitiémpoi ombyaty hag̃ua la ikosakuéra. Péro ojapo hikuái upéicha oikuaágui Jehová okuidataha hesekuéra. Chupekuéra g̃uarã Jehová iñimportanteve va'ekue oimeraẽ ótra kósagui. Aguyje. Jahekami chendive ko'ág̃a Lucas, capítulo 21, versículo 20 al 24. Jaleemi ko contexto no. Mávapa oleese ñandéve kóa ko texto. Lucas 20. Veamos. Familia Espínola. Avei ág̃a pehecha vove umi ehérsito omongoraha Jerusalén, péva he'ise ja oñehundi potaitemaha. Pehecha vove upéva, peẽ peikóva Judéape pediparava'erã peho umi montáñare. Umi oĩva Jerusalénpe osẽva'erã upégui ha umi oĩva pe siuda jerére ani oike pe siudápe. Pórke umi díape Ñandejára okastigáta umi héntepe, ikatu hag̃uáicha oñekumpli entéro mba'e oĩva Ñandejára Ñe'ẽme. Aichejárango umi kuña hyeguasúva ha umi imembykambúva upe díape, pórke tuicha jehasa asy oúta ko yvy ape ári ha ojekastigáta ko'ã héntepe. Chupekuéra ojejukáta espádape ha oĩta ojegueraháva esklávoramo entéro umi tetã rupi. Jerusalén rehe opyrũta umi ótra nasión, oñekumpli peve pe tiémpo oñeme'ẽva upe nasiónpe. Aguyje che hermano, iporã nde lectura. Porandu he'i, según ko texto, según jalee va'ekue Lucas 21, 20 al 24 pe. Mba'e ijetu'úvapa ohasa va'ekue umi cristiano oiko va'ekue Judéape? Mba'e ijetu'úvapa ohasa hikuái ra'e? Hermana Mimi. Jahecha que umi cristiano oiko va'ekue Judéape oentende porã va'ekue, no? Porque ko asunto, porque upéicharamonte ikatu ojesalva. Ha Jesús oavisa va'ekue umi cristiánope que umi ejército oñemongoráta Jerusalénpe ha'ekuéra oheja vove upéva, ohechávo upéva, tekotevẽ odipara ha oho umi montáñape. Ha upéicha ha'ekuéra ojapo. Aguyje. Mba'e mávapa jahechakuaave ko párrafo. Mba'épa ñanembo'eve hikuái. No sé si en Natasha me parece. Así que ohejava'erã opa mba'e orekóva, no? Eso incluye óga, avei trabajo, negocio. Ohecha, al ver al ejército, no debían dudar con lo opuesto, debían ir a las montañas, ¿no? A un lugar que desconocían, un lugar que, inhóspito. Sin embargo, ohejava'erã opa mba'e osalva hag̃ua hekove avei ifamiliape. Ha umi ndojapói upéva, omano ha avei heta mba'e ivaíva ohasa kuri, no? Porque el ejército ndorekói piedad chupe, hesekuéra. Aguyje che hermano en el comentario. Familia Espínola. Sí, ha oñekomentaháicha ajépa entéro mba'e ko'ã ojapo, ndaha'éi ojerovia rupi ijehe, síno pe atalaya oexplika va'ekue ha'ekuéra ojerovia rupi Jehováre okuidataha hesekuéra, upéicha rupi ojapa entéro mba'e. Iporã ne comentario avei, che hermano. Jahamína párrafo 8-pe. Mba'épa ikatu ñaaprende umi kristiáno oikova'ekuégui Judéape? Pe Ñemañaha je'i ñañe'ẽ hague he'i, Ikatu hína amo gotyove oñepresenta ñandéve umi situasión tekotevẽhápe jahechauka mba'épa la iñimportantevéva ñandéve g̃uarã. Iñimportantevépa ñandéve g̃uarã umi mba'erepy? Térã iñimportanteve ñandefiél Jehovápe ikatu hag̃uáicha jajesalva? Ág̃a og̃uahẽ vove pe fin, ikatu hína ijetu'u ñanendive ofaltágui ñandéve heta mba'e. Upévare, ko'ág̃ama jajepreparava'erã jajapo hag̃ua la tekotevẽva guive jajesalva hag̃ua. Péicha jajapóramo jajoguáta umi kristiáno yma guarépe osẽva'ekue odipara ojesalva hag̃ua. Mba'épa ikatu ñaaprende umi kristiáno oiko va'ekuégui Judéape? Mba'épa ñande ñaaprende chugui upéicharõ? Hermana Luisa. Claro, ñañeme'ẽrã en cuenta pe yma oiko haguéicha avei ikatu oiko ñande reheve. Ha ñanembo'e porãkena jajapegaiterei arã la cosa materiales-re, porque umíva ndaikatumo'ãi ñandesalva. Así que la iñimportantevéva hína ñande fiel Jehovápe ikatu hag̃uáicha jajesalva. Ha upévare ko'ág̃ama voi jajepreparava'erã jajapo hag̃ua la tekotevẽva guive jajesalva hag̃ua. Ha la ñane amistad con Jehová ha la ñande fidelidad la ikatúva ñandesalva ndaha'éi la plata. Aguyje, iporã ne comentarios, hermano. Hermana Jerónima. No, che hermana Jerónima. Ahecha otra manita aunque te Hermana Gladys. Ha péicha jajapóramo jajoguáta umi cristiano ymaguarépe osẽva'ekue odiopara osalva hag̃ua, he'i avei. Aguyje mante. Iporã ne comentario avei. Ko'ág̃a sí, hermana Jerónima. Bueno, péa jalee ha ja koetedía kuri che ahendu pe audio ha oexplica pe audiope che mandu'a pe andemo pe película ome'ẽkue ñande Jehová organización andemo por fe, no por vista, ajépa. Porque upépe Jesús he'iva'ekue chupekuéra mba'épa oikóta pe itiempopekuéra ikatu hag̃uáicha iñe'ẽrendu chupe. Ha ojapo hikuái upeichaite ha umi iñe'ẽrendúva'ekue ojesalva. Ajépa oho pe montaña entre medio de los gentiles, ajépa. Ha ko ñane tiempope avei odepende ñane ñe'ẽrendúre porque Jehová siempre ñandeavisa a tiempo. Ajépa iñe'ẽ rupive ko ñane tiempope ahí mba'éichapa ojapóta hína ko situación oúta ñande ári, ajépa enterove ári. Entonces ñane ñe'ẽrendúrõ katuete jajesalváta. Ha jajapo'arã la ha'ekuéra he'iháicha ndaha'éi ñande ñandeutaháicha porque pe película-pe oichaka porã kuri pe organización ome'ẽva'ekue mba'éichapa imiñerendúva ojesalva ha umi naiñe'ẽrendúiakue mba'éichapa oñehundi. Así que iñimportante jajeprepara ko tiempo-pe moõi ha ikatu hag̃uáicha ñane ñe'ẽrendu chupekuéra. Aguyje, hermana, ¿y por dónde comenzar? Familia Espínola. Sí, ha péva ajépa he'ise og̃uahẽ vove pe fin ikatu hafalta ñandéve ajépa algunas cosas o están mba'e. Porque David, Saúl omuñávo guare chupe ha'égui oho ojeure peteĩ ciudad-pe cinco pan ikatu hag̃uáicha okaru. Pero la actitud oreko va'ekue David ñande sorprende aja mba'ére, porque ha'e oconfiaiterei Jehováre. Upévare ha'e ha'ete oĩ ndovalorái umi cosa material, sino ha'e la ovalora va'ekue pe amistad orekóva Jehovándi ha upéva ocompensa chupe pe cosa material. Entonces, cosa material sí ofaltáta ñandéve, porque heta veces jahejáta ñande róga, jahejáta ñande trabajo, ha umi mba'e ñande afectáta. Pero jareko rupi relación estrecha Jehováre, ñaconfia rupi Jehováre, ñaiméta David oĩ haguéicha. Umi mba'e ndoservíri. Entonces pe amistad jarekóva Jehovándi javalora rupi, ndofaltamo'ãi ñandéve mba'eve. Aguyje, hermano, iporã ne comentario avei. Ya sigue, viene el siguiente párrafo, párrafo 9. Ko'ã cristiano ningo ohejapalénto la orekomíva Jerusalénpe ha oho otro lado oñepyrũ de ceroite. Ñeimahinamíntena mba'eichaitépa oiméne jetu'u ra'e chupekuéra upéva. Upévare ko'ã cristiano ojeroviámanteva'erã kuri Jehová ome'ẽtaha chupekuéra la oikotevẽva. Péro oĩva'ekue peteĩ mba'e oipytyvõtava chupekuéra. Cinco áño umi romano omongora mbove Jerusalén, apóstol Pablo ome'ẽ peteĩ konsého iporãitereíva, Hebreos 13, 5 ha 6-pe. Upépe ha'e he'i, Aníkena peiko pende pláta rayhu, upéva rangue pevy'ámava'erã umi mba'e perekóvare. Ñandejára he'i voi, Núnka ndorohejamo'ãi ha núnka nderepytamo'ãi neaño. Upéicharõ, ani jakyhyje, síno ja'eva'erã, Jehová chepytyvõ hína, ndakyhyjemo'ãi asy. Mba'e piko ojapóta cherehe peteĩ persóna cheichagua? Ko konsého oiméne tuicha oipytyvõ ra'e umi kristiáno iñe'ẽrendúvape, pórke ou mboyve jepe pe ehérsito rrománo ha'ekuéra ja ojepokuaátama kuri oiko sensillomie. Ha upéi ohóvo oiko ótro lugárpe, ndaha'emo'ãvéima ijetu'uetereíva chupekuéra ojeadapta hag̃ua, ni ojerovia hag̃ua Jehová ome'ẽtaha chupekuéra la oikotevẽva oikove hag̃ua. Umi mba'e Pablo he'i va'ekue ohechauka ñandéve ikatuha ñaĩ segúro Jehová ome'ẽtaha ñandéve la ñaikotevẽva. Aguyje. Mba'éichapa ñanemoky mba'éichapa nemokyre'ỹ ndéve umi mba'e he'i va'ekue apóstol Pablo Hebreos 13, 5 ha 6-pe? Mba'éichapa nemokyre'ỹ kóva ko texto? Hermana Débora. Ha ko texto Jehová voi opromete ñandéve, no? Nunca ndorohejamo'ãi ha nunca nderepytamo'ãi neaño. Así que Jehová he'i que siempre jaikóta iguía, iprotección, no? Ha'e oĩta ñanendive ha oñekomentaháicha péva la iñimportantevéva porque péicha ikatu jagueropu'aka oimeraẽ situación jahasáva. Ha ko káso ohechauka umi cristiano, no? Que ha'ekuéra oipytyvõ porque ya antes ojeprepara umi situación ijetu'uvéva ohasáta. Así que lo mismo ñanepytyvõta ñandéve ko'ág̃a ñaneprepara, ko'ág̃ama voi jajepokuaa jaiko sencillomi, ohasáramo peteĩ cambio de circunstancia ikatu ñaneacostumbraba porãve. Aguyje, upeichaite. Jahechami. Veamos, hermana Noelia o Claudia. Noé. Ha si jasegi pe consejo, no, de Hebreos 13:5, ñañekontentáramo umi mba'e jarekóvare, jahechakuaáta que ñane amistad Jehovándi ha ñane hermano ha hermanakuéra iñimportanteveha umi mba'erepy ha pe plátagui, no? Si jajeroviáramo Jehováre, javy'áta umi mba'e jarekomívare ha ni ñañepytyvõ ha ndajajekehamo'ãi umi situación jahasávagui. Upeichaite. Así que ñaiméramo preparado, ha'ete voi oúta ndéva voi, ñaha'arõ, ha'ete voi ñaha'arõitereíva hína. Mba'e, mba'éichapa upéicharamo, mba'épa ikatu ñaaprendeve chugui hína ko'ag̃aite? Jaseguiemína, jahamína pe segundo subtítulo ha ñahesa'ỹijomi. Javy'áma va'erã ko'ã mba'e. Mba'éiko oiméne he'ise péva? Jahamína pe siguiente párrafo, párrafo 10. Pablo ome'ẽ va'ekue avei peichagua konsého Timotéope, ha upe konsého ñande avei ideprovéchota. Ha'e he'i chupe, Upéicharõ, jarekóma guive ja'umiva'erã ha ñande aorã javy'ámava'erã ko'ã mba'ére. Upévapa he'ise ñande ndaikatuiha ja'u la ñandegustáva ni jaiko peteĩ lugár iporãmívape ni jajogua ñande ao pyahurã káda tánto? Ndaha'éi upéva la he'iséva Pablo he'ise va'ekue. Pablo la he'ise va'ekue ñañekontentámante va'erã ha la jarekomívare, taha'e ha'éva. Upéva ha'e va'ekue peteĩ mba'e Pablo oaprendéva, péro naentéroi oikuaáva. Mba'épa la iporãvéva jarekóva? Pe amista jarekóva Jehovándi ha ndaipóri mba'eve ko múndope iporãvéva upévagui. Aguyje. Pe porandu he'i, Mba'épa la Pablo oaprende va'ekue péro naentéroi oikuaáva? Familia Portillo. Primera de Timoteo 6:8, Pablo he'ise va'ekue ñañekontentáma va'erãha la jarekomívare taha'e ha'éva, porque lo más importante, que en español dice la posesión más valiosa, es la amistad jarekóva Jehovándi ha ndaipóri mba'eve ko múndope iporãvéva upévagui. Upeichaite. Ajépa peteĩ mba'e iporãitéva péva. Hermano Joel. Ha ko he'i va'ekue Pablo Primera Timoteo 6:8 javy'áma va'erã ko'ã mba'ére, umi mba'e jarekomívare, nde'iséi hína ke ndaikatúi ja'u la ñandegustáva, ni jaiko peteĩ lugár iporãmívape, ni jajogua ñande ao pyahurã káda tánto. Péva nde'iséi hína, porque ikatu ñamalinterpreta, sino que Pablo la he'ise va'ekue ñañekontentáma va'erã la jarekomívare taha'e ha'éva. Sapy'ánte ikatu ipo'i la pióla he'iháicha Habacuc 3, 17 ha 18. Bueno, upépe oñekomenta haguéicha pe iñimportantevéva ha'e hína jareko Jehovápe, ha'e iñamista, péa la ovaléva hína. Upeichaite. Iporã ne comentario avei, señor. Ya, ñantende porãvemi hag̃ua jahamive siguiente párrafo, párrafo 11. Sapy'ánte ñande ñapensa ñaikotevẽha peteĩ mba'e, péro Jehová ikatu hína ótra kosaite opensa. Eñatendemíntena mba'épa Moisés he'i va'ekue umi israelítape ohasa rire cuarenta áño pe desiértope. Moisés he'i, Jehová pende Jára ningo penevendesi opa mba'e pejapóvape. Ha'e oikuaapaite umi mba'e pehasa va'ekue ko desiérto tuichaitévape. Ko'ã cuarenta áño aja Jehová pende Jára oĩ penendive ha ndofaltái peẽme mba'eve. Umi cuarenta áño aja Jehová ome'ẽ va'ekue maná umi israelítape ho'u hag̃ua, ha ijaokuéra ndojegastái va'ekue. Hi'arive upe ao reheve ha'ekuéra osẽ va'ekue Egíptogui. Katu oĩ he'íva umi israelita ohasa hague heta nesesida, péro Moisés he'i chupekuéra mba'evete ndofaltái hague chupekuéra. Jehovápe ogustaiterei ñande javy'áramo pe jarekomívare, pórke ñanembovy'avéta entéro mba'e ha ome'ẽva ñandéve, ha'etéramo jepe sonseraitereíva. Aguyje. Mba'éichapa umi mba'e Moisés he'i va'ekue umi israelítape nepytyvõ ñanepytyvõ ñañekontentáma hag̃ua ndajarekomívare? Mba'éichapa ñanepytyvõ ko ehémplope? Hermana Mirta. Ha he'iháicha ko'ápe que, que Jehová ñanevendesíta jajapórõ masuve la en primer lugar la ivoluntad, ndaha'éi la ja'uarã ni la jajevesti'arã jajepreocuparã, primero ñamoĩ'arã chupe ha upéi lo demás cosa porque jaikuaa porã ha'e nañaneabandonamo'ãiha voi ha omoĩta ñandéve ha'e la ñaikotevẽva, así que jahejárã la ñane inquietud ipópe ha ha'éma ha'e nomofaltamo'ãiha ñande mba'eve. Upeichaite. Ñanemandu'ami pe ta'anga angete jahechava'ekuére. Pe ta'anga ohechaukáva ñandéve mba'éichapa umi israelita ohasái ko necesidad umi israelita ra'e pe desierto-pe, según pe imagen. Mba'épa peẽ peje? Jahechami. Hermana Débora. Ha ko'ápe jahecha mba'éichapa umi israelita oike pe, pe tierra, no? Mba'éichapa osẽ Egíptogui, perdón, ha oguereko peteĩ jao, no? Imitãrusu. Ha upéi oguereko ifamilia, ho'u pe maná, ha oguereko avei ijao, la, pe misma ijao. Ha upéi ipahápe itujáma ko, ko kuimba'e ko israelita, ha oguereko pe la, la misma ijao. Así que jahecha mba'éichapa ko'ã 40 áñore ha'ekuéra oguereko oĩ va'ekue desiértope, ndo, Jehová ndombofaltái ni pe tembi'u, ni tampoco pe la, la oikotevẽva, no, pe ijao no ndojegastái. Así que jahecha mba'éichapa ha'ekuéra ijagradecido ramo ha omomba'éramo ko'ã mba'e, entonces siempre ovy'áta. Ha upéicha avei ñandéve, no? Tekotevẽ jaguereko pe actitud iporãva. Muy bien. Muy bien. Mi hermano Joel. Ha che chemopensa pe ñande agradecido va'erãha, por ejemplo, ñame'ẽramo peteĩ regalo peteĩ tapichápe, ikatu ndajaguerekói heta plata, ajépa ñame'ẽmi peteĩ sonserami. Ha pe tapicha ohechakáramo omomba'eha ovy'aitereiha upéva, ñande javy'a avei, ajépa, péro jahecháramo pe tapicha omaña ha odespresia, ajépa he'i, kóva ningo ivaratoiterei, ndachegustái. Entonces ñañeñandu vai. Upéva che omopensa avei ke entéro mba'e jaguerekóva jaapresiava'erã, javalorava'erã umi mba'e jepe sonserami, pórke péicha avei he'iháicha ko párrafo, ovy'a hína Jehová ñanderecháramo ñanekontentaha. Upeichaite. Hermana Micaela. Es como dice el párrafo también, ¿no? A veces en cosas sencillas ser agradecidos, ¿no? El simple hecho de hoy, por ejemplo, tener para comer, ¿no? Entonces, he'iháicha, he'i porãno ko párrafo sapy'ánte, ñande ñapensa ñaikotevẽha peteĩ mba'e, pero Jehová ikatu hína otra kosaite opensa. Así que el ser agradecido, estar contentos con lo poco o mucho que tengamos, también nos va a ayudar para el día que estemos, como les pasó a los israelitas, ¿no? De estar preparados cuando Jehová nos pida, por ejemplo, obediencia. Upeichaite. Como por ejemplo, ko'ág̃a ko'ã información, ha'e peteĩ mba'éicha ñaagradeceva'erã. Hermana Luisa. Bueno, ko'ápe he'i ñande Jehová ovy'aiterei pe ñande jahechukáramo chupe pe jaagradeceha pe cosa ome'ẽvare ñande. Ha upéva chemomandu'a che cada vez que ome'ẽ che cualquier zapallo, cualquier cosita, autiliza porãiterei ha acomparti upéva, upéicha ademostra hína la avaloraha las cosas ome'ẽva chéve. Iporã ne comentario avei. Gracias, mande che hermano. Jahecháma mba'éichapa ñañekontentava'erã umi mba'e oñeme'ẽvare ñandéve. Jehová ome'ẽva ñandéve. Péro jahechaveimína, aníkena eduda Jehová okuidataha nderehe. Jahechamína mba'éichapa ikatu ñamoĩ en práctica péva. Jahamína párrafo 12-pe. David oikuaa porã va'ekue Jehová núnka ndohejamo'ãiha umi ohayhúvape chupe. Ha'e oñeinteresaitereiha isiervokuérare. David oskrivírõ guare pe Salmos 34 ijetu'u va'ekue la isituasión ha ikatu voi omano. Péro David ojeroviaiterei rupi oikuaa porã va'ekue Jehová ánhel oĩha ijerére. Ikatu oime David okompara ra'e Jehová ánhelpe peteĩ soldádore, pórke umi soldádo siémpre oñatende ani hag̃ua ou chupekuéra la iñenemígo de sorpresaite. David ikatu va'ekue ojerovia ijehénte, pórke ha'e ha'e va'ekue peteĩ soldádo ipy'aguasúva ha Jehová ja oprometéma kuri ojapotaha chugui rréi. David ipulsoiterei va'ekue avei la óndape ha ivaleterei la espádape. Péro David ndojeroviái ijehe, ha'e ojerovia Ñandejárare. David oikuaa va'ekue Jehová ánhel osalvaha umi orrespetávape Ñandejárape. Ñande ningo ko'ág̃a nañaha'arõmo'ãi Jehová ñandeprotehe milagrósamente, péro jaikuaa porã umi ojeroviáva Jehováre ikatutaha oikove pára siémpre. Omanóramo jepe ko'ág̃a, Jehová omoingove jeýta chupe. Upéicharamo aguyje. Mba'érepa ja'e David ojerovia hague Jehováre ha ndaha'éi ijehe? Mba'éichapa upéva oiko? Hermana Mimi Castillo. Bueno, jahecha que David ipulsoiterei va'ekue ha i'óndape, no, ha ivaliosoiterei ijespádape. Pero ha'e dice que ndojeroviái ijehe, ha'e ojerovia Ñandejárare. Ha David oikuaa va'ekue que Jehová ángel osalváta umi orrespetáva Ñandejárape. Aguyje, iporã ne comentario, hermana. Mba'émapa jahechave? Otro momento. Javier. Claro, jahechakuaa mba'éichapa David ko'ág̃a oreko heta protecciones, no? Que Jehová ome'ẽva chupe, no? Pero ha'e siempre ohechakuaa que Jehová rupivénte, no? La orekóva umi mba'e ndojeroviái ijehe, no? Porque ha'e peteĩ soldado ivaléva, pero nunca nopensái que ha'e ivale rupi ikatúta ha osẽ porã. Entonces, ñande avei ikatu ñandevale heta mba'épe, pero Jehová nañandeprotehéiramo, katuete ndaikatumo'ãi ñaĩ seguro, no? Aguyje, hermano, en el comentario. Hermana Mirta. Ko'ág̃a he'iháicha Sí, ya está. Sí, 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 ko'ág̃a oĩ. Bueno, he'iháicha ahí pe párrafo-pe jajeroviáramo Jehováre, ha'e ñandeprotegéta en todo. Ha avei ñamanóramo jepe kua ko mundo vaípe ajépa nde ha'e jaikuaa porã, ha'e ñande ñanemopu'ã jeytaha, ome'ẽ jeytaha ñande vida, así que iñimportante jareko hese la fe, nunca ndajadudái arã ichugui ajépa nde. Ajépa, upeichaite. David ndodudái va'ekue, ha ñande upéicha va'erã avei. Péro jahechamína párrafo 13-pe mba'éichapa ko'ág̃a ikatu oiko ñanderehe. Ko'ẽrõitéma tekotevẽta jahechauka añetehápepa jajerovia Jehová ikatutaha ñandesalva. Gog de Magógpe pe grúpo de nasión ñandeataka vove ha'etéta voi ñande kuéra ñandejukapátava. Péro ág̃a upérõ jajerovia mbareteva'erã Jehováre ha ndajadudaiva'erã ha'e ñandesalvataha. Chupekuéra g̃uarã ñande jajoguáta umi ovecha ndorekóivape odefendeva'erã chupekuéra. Ñande ndajarekói árma ha ndajaikovaikuaái gerrahápe. Upévare opensáta hikuái sapy'aitépe ñanerunditaha. Péro ñande jaikuaa oĩha hetaiterei ánhel ñande jerére ikatu hag̃uáicha ñanedefende. Péro ñane enemigokuéra ndoikuaái upéva, pórke ndojeroviái Ñandejárare. Upévare tuichaiterei osorprendéta hikuái oñesorprendéta hikuái ou vove hetaiterei ánhel ñandesalva hag̃ua. Pe porandu he'i, Mba'érepa Gog de Magog opensáta sa'i sapy'aitépe ikatuha ñanerundi? Péro mba'érepa ndajakyhyjéi va'erã? Familia Espínola. Sí, porque ñande ndajarekói arma ha ndajahái gerrahápe, upévare opensáta hikuái sapy'aitépe ikatuha ñanerundi, péro ndaupéichai, ñande jaguereko hetaiterei, oĩ hetaiterei ánhel ikatúva ñanedefende ha upéva osorprendéta chupekuéra. Mba'épa avei jahechakuaa ra'e pe ta'angápe ome'ẽva ñande ko párrafope g̃uarã? Mba'épa ñanembo'e péva? Hermana Magdalena. Bueno, he'iháicha ñandéve que ndajadudái va'erã que umi angelkuéra ñandeprotegetaha, porque jahecha ko ta'angápe no que aunque oúramo pe nacionkuéragui ñandeataka hag̃ua, jaikuaa va'erã que Jehová omondo hi'angelkuérape oprotege hag̃ua umi ojeroviáva hese. Así que este, ñaime va'erã seguro que Jehová ñandeprotegetaha oikóva lo oikóva, no? Aunque sea ñane enemigo de poderosoitereíva. Upeichaite. Ñaime va'erã seguro Jehová ha Jesús ñanepytyvõtaha. Upéva ohechauka ñandéve, ajépa. Péro jasegivemína, jahamína párrafo 14. Mba'épa ikatu jajapo ko'ág̃a jajepreparáma hag̃ua amo gotyove g̃uarã? Primeroite voi, ndovaléi ñamomba'eterei umi mba'erepy jaikuaágui ko'ẽrõitéma tekotevẽtaha jahejapa umíva. Tekotevẽ avei ñañekontenta umi mba'e jarekomívare ha javy'a Jehová ha'e haguére ñane amígo, pórke upéva hína la iñimportantevéva. Amáske jaikuaa porãve Jehovápe, jaikuaa porãvétantema avei ha'e ikatutaha ñandeprotehe Gog ha de Magog ñandeataka vove. Oye, pe porandu he'i, Mba'épa mba'e mba'épa tekotevẽ jajapo ko'ág̃ama jajepreparáma hag̃ua amo gotyove g̃uarã? Familia Portillo. Primeroite voi ndovaléi ñamomba'eterei umi mba'erepy jaikuaágui ko'ẽrõitéma tekotevẽtaha jahejapa umíva. Ciertoite. Upeichaite. Hermana Natalie. Ikatu ja'e la he'i va'ekue Pablo, no? Ha'e he'i va'ekue, Che aikuaa mba'éichapa aiko va'erã arekóramo sa'i ha mba'éichapa aiko va'erã arekóramo heta, no? Así que ñaaprendéramo ko mba'ére, katuete jajeroviáta Jehováre ome'ẽta la ñande ñaikotevẽva, no? Pablo ojapo haguéicha, ha péva la iñimportánte. Jajerovia Jehováre ha katuete ha'e ñame'ẽta la ñande ñaikotevẽva. Upeichaite. Iporã ne comentario avei che hermana. Jahamína párrafo 15. Oĩ va'ekue ótra kósa oipytyvõva Davídpe ha ikatúva avei ñanepytyvõ ñandéve jajeprepara hag̃ua. David he'i va'ekue, Petanteána ha pehecha mba'eichaitépa Jehová ivuéno. Ovy'a pe persóna oñemoag̃uíva hese ojeprotehe hag̃ua. Ko téxto rupive jaikuaa mba'érepa David ojeroviaite va'ekue Jehováre. David siémpre ojerovia Jehováre ha Jehová núnka ndohejareíri chupe. David imitãrõ guare oiko vai va'ekue Goliat ndive, ha Goliat tuichavéramo jepe chugui, David he'i chupe, Kostedía Jehová chepytyvõ rogana hag̃ua. Upéi David oñepyrũ omba'apo pe rréi Saúlpe g̃uarã, ha ko rréi hetaiterei vése oñeha'ã ojuka chupe, péro Jehová siémpre oipytyvõ Davídpe. David hetaiterei vésema voi ojehecha kuri Jehová oipytyvõtaha chupe, upévare ndodudavéima Jehová ojapotaha upéva hesehápe. Aguyje. Pe porandu he'i, Mba'e mba'épa ohasa ra'e David oipytyvõva chupe ohechakuaa hag̃ua Jehová ndohejareimo'ãiha chupe? Mba'éichapa David ohechakuaa péva? Hermana Débora. Otantea Jehová oprova chupe, no? Jahecha mba'éichapa ombohovái Goliátpe ha ha'e tekotevẽterei heta jerovia ojapo hag̃ua upéva. Ha'e oĩ segúro ke Jehová oipytyvõta ogana hag̃ua. Ha péicha ojehu. Ha avei Saúl, no? Ojukasérõ guare chupe, lo mismo, no? Ha'e oĩ segúro ke Jehová oipytyvõta chupe. Así ke ha'e ohecha, ohecha rupive mba'éichapa Jehová oipytyvõ, oĩ segúro ke la ohasátava futúrope avei Jehová oĩta hendive. Upeichaite. Aguyje. Hermano Javier. Claro, jahecha mba'éichapa Jehová oĩ Davídndi umi situaciones tuicháva, no? Goliáicha tuicháva, no? Porque ha'e ndaikatúi kuri ojapo mba'eve, pero Jehová rupive si ogana, por ejemplo, no? Entonces ñande avei ikatu jareko kuri ko'ãichagua situación, no? Por ejemplo, ñañepyrũ guare jaestudia la Biblia, oĩ ñane hénte ndogustáiva, no? Entonces, tuicha la desafío. Ah, por ejemplo, oikórõ guare ñandegui testigo, no? Situaciones importantes ñandéve g̃uarã, pero pe desafío tuicha va'ekue. Pero sin duda jahecháramo ko'ã situación ñasẽ porãha, jahechakuaa que Jehová ñanepytyvõha avei. Upeichaite, iporã ne comentario che hermano. Jaseguimína ko'ág̃a, pero ndajajapomo'ãvéi umi lectura de párrafo. Gracias mante hermano Javier nde lectura porãitére. Pe pregunta párrafo 16-pe g̃uarã he'i, Mba'e mba'épa ikatu jajapo ñatantea hag̃ua Jehová ibuenoha? Hermana Cristina. Sí, jajeroviánte mba'erã Jehováre ikatu haguáicha jajerure permiso ñane patrónpe jaha hag̃ua peteĩ aty guasúpe, térã ja'e hag̃ua chupe ndaikatuichénepa sa'imie ñamba'apo ikatu haguáicha jaha reunionhápe japredika hag̃ua, no? Este, bueno, eso nos enseña que debemos poner en primer lugar nuestra relación con Jehová y tener en cuenta hasta qué trabajo tomamos, si nos permite desarrollarnos espiritualmente o si eso nos va a dejar sin tiempo para las cosas espirituales. Así que es muy importante ver esa situación ahora porque estaremos preparados para el futuro. Iporã ne comentario avei, hermano. Hermana Jerónima. Oñekomenta haguéicha ajépa primeramente ñañembo'éva Jehovápe ha ñamoĩ chupe ipópe la ñande py'apýpe oĩva. Ha porque ha'éko siempre ojerure ñandéve ajépa ñamombe'u hag̃ua chupe la ñande, a pesar de que ha'e oikuaa ñande la ñaikotevẽva. Pero ñañemoĩvo ipoguýpe katuete ha'e ome'ẽta ñande la ñaikotevẽva. Porque upéva situación-pe che heta hendáichama ahecha Jehová po oĩha chendie, tanto che salud-pe ha avei trabajo-pe, ajépa. Pero siempre upéva siempre amoĩ pe he'iháicha Mateo 6:33 en primer lugar chupe. Entero aikehápe añe'ẽ hese. Ha upéva la iñimportánteva, ha upéicha rupi ha'e ahí ohecha la ñande jajapomía la ñande rekovépe la ikatúva avei ha upéicha rupi ha'e ñande ayuda meme avei. Aguyje. Gracias, man, ne comentario avei, che hermano. Pe párrafo 17 pe porandu he'i, Mba'épa hína pe texto del año 2022 pe g̃uarã ha mba'érepa ou porãite ñandéve ko texto? Mba'épa hína péva? Hermana Natalie. Ah, no. Ajá, hermana Natalie, ya no, y mi hermana Natasha se llamaba muy bonito. Bueno, ha'e, pe texto del año ha'e Salmo 34:10, he'íva, no? Umi oñeha'ãvape oñemoag̃ui Jehováre ndofaltamo'ãi mba'evete. Ha, bueno, jarekóramo reunión presencial en algún momento de este año, si es que tenemos, es el texto que estaría en el salón por dentro, ¿no? Me hizo recordar eso antes cuando entraba al salón, sea el cual sea, en cualquier parte del mundo, era el texto que teníamos siempre en el letrero de adentro. Upeichaite. Ko'ág̃a ndajaguerekói upe pe cartelito ko'ág̃a ñande Zoom porque hasy ñañacomoda hag̃ua, ndaha'éi ñandevalepáva. No es imposible. Pero iporãiterei ko texto, ajépa. Ya, jajapomi peteĩ repaso imbyky'i. Ya ohasapaitéma ñane tiempo porque jajapóta así igual. Sa'iteĩ. He'i, mba'éichapa rerrespondéta ko'ã ko mba'e? Mba'e sentido-pa, mba'e sentido-pe la ndofaltamo'ãi ñandéve mba'evete? Mba'e sentido-pe oiko upéva? Hermano Javier. Bueno, jahechákuri Davídpe ikatu ofalta alguna cosa, no? físico, pero espiritualmente no, nunca nos falta chupe, ¿no? Jehová amistad siempre ha'e oreko, ha upéva la ha'e ovaloravéva la iñimportantevéva chupe g̃uarã, no? Upeichaite. Ha mba'épa la Pablo oaprende va'ekue ha naentéroi oikuaáva? Noelia o Claudia, hermana? Sí, que pe posesión más valiosa jarekóva oĩ pe amistad Jehovándi. Ndaipóri mba'eve ko múndope iporãvéva upévagui. Upeichaite. Ha mba'e mba'épa ikatu jajapo ko'ág̃ama jajeprepara hag̃ua amo gotyove g̃uarã upéicharamo? Ya viene Claudia hína. Primero debemos tener el criterio adecuado sobre las cosas materiales, ¿no? Y recordar que un día tendremos que irnos y dejar todo atrás. Así que debemos estar contentos con lo necesario y sentirnos muy felices de ser amigos y servir a Jehová. Upeichaite. Ajépa hesakuaite. Hermano Joel. Ha jahechahaguéicha ko'ág̃ama voi japroba Jehovápe, ajépa. Ñapresentáramo ñandéve situación jadecidíta mápepa ñamoĩta en primer lugar. Por ejemplo, como comentó la hermana Cristina en el caso del trabajo. Mba'épa jajapóta? Jajeroviátapa Jehováre ha ñakonfiáta hese jepe pe trabajo y falta ñandéve? Bueno, ko'ã mba'e ña, como se dice, ikatu japracticáma voi ko'ág̃a hína. Oĩ en práctica ikatu hag̃uáicha upe rire imbareteve ñande jerovia. Upeichaite. Iporã pene comentario. Gracias, mande hermano-kuéra pene comentario porãite. Name'ẽi guive peẽme ko'ág̃a, ág̃a otro fin de semana katuete oñeme'ẽta peẽme comentario. Bueno, japurahéi ñamohu'ã hag̃ua japurahéita pe cántico 38, hérava Jehová nepytyvõ ha nemombarete, omopyendáva Primera de Pedro, capítulo 5, versículo 10. Ñane hermano Javier ojapóta ñandéve ñembo'e. Ñañembo'e Jehová. Jehová, ore Ru, gracias mante Jehová, ikatu haguére reme'ẽ oréve opa mba'e roikotevẽmíva ko árape, primeramente Jehová la vida, Jehová, ikatu haguére ropáy, ore resãi Jehová, ha ore pytyvõiterei Jehová ore ko reunión rupive, Jehová roikuaa que heta mba'e ikatu hína rohasa ko tiempo-pe, rohecha haguéicha pe conferencia ha pe estudio rupive, que heta veces ikatu ko mundo omboryrýi térã ombokacha ore jerovia, pero nde Jehová siempre reĩtaha orendive. Gracias mante Jehová ore pytyvõ ore ko'ãichagua reunión rupive cada uno-pe. Jehová siempre rojerure ore hermanokuérare ko mundo jerére, emañamína Jehová ore hermanokuéra oĩva Rusia, avei Ucrania-pe ha entero lugar-pe Jehová. Roheja Jehová ko ára nde pópe, opa mba'e rojapomíva Jehová siempre rokontinua hag̃ua romomba'eguasu nde réra. Ema'ẽmi, aníkena ema'ẽmi Jehová ore rembiapo vaikuére, sino gente siempre roikuaa que ehejareitaha orehegui Jehová. Nde Ra'y Jesucristo rérapente romog̃uahẽ ore ñembo'e ha héra rupive ro'e ndéve. Taupéicha. Qué lindo tu oración, papá. Muy bien. Oración, Javi, razón de tía. Mi reunión. Muy bien, Javi. Bien, Javi. Francisco, bien la conducción, Angirú también, ¿eh? Muy bien, Excelente. Francisco. Muy bien, muy bien. Angirú. Me parece que me voy a ir más seguido, ¿eh? No, volvé, volvé, Joel. Volvé, Joel. Te va a salir caro, mira. Lo único la naxerechaiguichaguatasépe arroz pe pasto jovyasy aropiapeneme'ẽicha la comentario upéa la apyta Oñepyrũma. Aháta mante de pesca jey. ¿Cuándo volvés, Noé? Ahora ysyry cóstare. Ahí están las chicas. ¿Y cómo están ahí? En Chile. Las chilenas. Con frío. ¿Ah, sí? Es que acá a la mañana y a la noche hace un frío que el cuerpo no se me acostumbra. Igual la gente acá anda en remera, pero... ¿Te fuiste, Noé? Me fui, me fui. Mira. ¿Cuándo volvés? Al final la dejaron pasar. Claro, me dejaron. Solo que no va a tener regreso. Ahora ya la quieren deportar, dicen. Coimió ahí, entonces bueno, la dejaron pasar. Claro, estaba la foto ahí cuando llegan migraciones. ¿Y qué tal el encuentro con la Cuñis? Sí, ayer recién. Y ahí tampoco es que wow, un reencuentro. ¿Por qué esa cara ahí? Mati debe estar contento, Mati. Y él sí, Decí pero bien bueno, que está viste que esto celoso, del fue el amor no es eterno. Vamos a ver cuánto dura. ¡Ay, no! No, Dale, saludos al Mati. bien, ¿eh? Saludos a Matías. Ahora Vos me querés pelear y no se te escucha nada. Sí. Sacate el video, tía, así se te escucha. Ah. Javi. Silencio. Javi. ¿Está Javi por ahí? Chao, Gladys. Vos estás de anfitrión, Angirú. Cortá el YouTube. Ah, Chao, Gladys. Ah, Sí, esa- seguimos en YouTube, sí. Ah, se vio al YouTube, bueno, la re que hablaban Le dice todos. la foto es eterna, ¿viste? Sale de YouTube. Le voy a mandar al Mati para que le mande. Cortemos, Edición, edición.